ʻOku mau kole ke mau hūfanga pē ʻi he tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki, talamalu mo e tala fakaʻapaʻapa ʻa e fonua. Kae ʻatā ke aʻutaki atu mo fakaaʻu atu ʻetau fakamafola hangatonu ʻo e ʻaho ni. Tūsite ʻaho 3 ko eni ʻo Tīsema 2024, ʻa e ouau tānaki tuʻunga mo e foaki pale ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi mei Matatoa. Ko e ʻEiki Fakalangilangi ʻo e ʻaho ni ko e Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e fakalangilangi ʻoku ne tūʻuta ʻi he Kolisi ʻAnasitasisi, pea mo e Princess Kalauni, Princess Sinaitakala Tukuʻaho, talitali lelei ia ʻe he tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Toketā Tuipulotu Loafitu Kātoanga, pehē ki he Talēkita ʻo e Akoʻanga, Faifekau Toketā Feke Mafi, ko e Puleako Momiatolu Tuʻifua. Ka meʻa mai Pilinisi pea tau kātaki ʻo tuʻu kātoa ki ʻolunga talitali. Tau fakalangilangi. Pilinisi Kalauni, pea mo e Princess Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho ki hona meʻaʻanga. Kātoa e kau fakaafe, pehē ki he mātuʻa tauhi fānau, fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa ki he ongo tamaiki, muimui mai ki ai e Palesiteni, pehē ki he Talēkita pea mo e Puleako. Mālō, mou kātaki ʻo lava hifo ki lalo. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau kakapa. Tapu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Feituʻu na, ko e Pilinisi Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga. Ka ko e ʻEiki Fakaafe Fakalangilangi ʻo e fuofua ouau tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu atu ki he Taʻahine Princess Kalauni, Sinaitakala Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Tapu kia Pilinisi Tungī mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu ki he Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, ka ko e Minisitā ʻo e Ako. Tapu ki he kau Minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Sea ʻo e Fale Alea mo e houʻeiki Fale Alea. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tuipulotu Kātoanga, pehē ki he haʻa taki lotu. Tapu atu, tapu māhanga, Maʻuilangi hono toe, kātoa ki Kilikali mo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he Talēkita Ako ʻa e Siasi, Puleako, Sea ʻo e Kautaha ʻa e Mātuʻa, kau tauhi tofiʻa, kau faiako, pehē ki he fānau ako ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi. Fakatapu ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku nau ʻi he kelekele ʻeiki ni. Tapu māhanga, ʻomi muʻa ha ngofua ki he finemotuʻa ni, ke fakahokohoko atu ʻa e polokalama ki he fuofua tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. ʻO ka hili eni, ʻe lava mai e matāpule lahi ʻa e kolisi, ʻOfa Kavakoula ʻOtutolu Fakapelea, ʻo sipela ʻa e ʻuluaki himi, pea ka hili ia, ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki Talēkita Ako ʻa e Siasi, Faifekau Toketā Feke Mafi, ke ne tataki kitautolu ʻaki ha lotu. Mālō. Ko e himi kamata ki he kātoanga mamafa he pongipongi ni, 223 himi, 223, mita ngofua. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. 223 himi, mita ngofua, kātaki mo meʻa ke tau hiva. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, he kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. tau fakafetaʻi pē ʻEiki lelei, ʻo tokangaʻi mai ʻemau moʻui ni. Tau fakafetaʻi pē he ʻofa ne pehē, he ne kaihaʻasi kae aʻu ʻo mate. Mālō e hiva, ke mou meʻa hifo. Fakaʻamu pē muʻa ke ʻoatu e kiʻi potu folofola ko eni, ke fakamaʻunga ki ai ʻetau lotu ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku fai he loto ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e fakatapu atu ki he tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, kae hoko atu ai pē ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Sione vahe 8 veesi 12, ko e folofola ʻoku fatu mei ai e moto ʻo e siasi. Sione vahe 8 veesi 12, pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai toe ʻalu ia he fakapoʻuli, ka ʻoku ʻiate ia ʻa e maama. Poupou ʻa Paula ki he kāinga ʻi ʻEfesō, kāinga foki eni naʻe taku ko e momoko e ʻofa. Ne fai pē ngāue ʻa Paula, pea kuo kamata ke nau liu mai. Fai ʻe Paula e fakalotolahi mo e lea fiefia ko eni, ʻEfesō vahe 5 veesi 8, pehē hono fakalea: He naʻa mou fakapoʻuli ʻi muʻa, ka kuo mou maamangia eni ʻi he ʻEiki. Mou ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. He naʻa mou fakapoʻuli ʻi muʻa, ka kuo mou maamangia eni ʻi he ʻEiki. Mou ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻe ʻOtua Māfimafi lahi, ka ko ʻemau Tamai, fai manavaʻofa ange fau ʻa e ʻAfiona. ʻA koe tokotaha pē ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Tala ʻe he tohi ʻoku fakamanavahē ho fakamālōʻia, pea ʻoku mātuʻaki fakaofo hoʻo ngaahi founga. He tā ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe puli mei ho fofonga, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe faingataʻa ki ho finangalo. Mau punou ʻo vete atu ʻemau ngaahi angahala, ʻi heʻemau ʻilo mei hoʻo folofola. Ka mau ka lotu ka ʻoku kei fonu angahalaʻia ʻemau moʻui, tala ʻe he tohi ʻoku ʻikai te ke ongona ʻe koe ʻemau lotu. Vete atu e ngaahi angahala ʻi homau loto. He ʻoku haʻu mei ai e kovi mo e palakū kehekehe kotoa pē. Vete atu e ngaahi angahala heʻemau lea. Lahi ʻemau toʻo maʻamaʻa hono ngāueʻaki e lea kovi mo e kapekape. Pea ka ʻi ai ha meʻa ʻoku kau kovi ki homau kaungāʻapi, maʻu ʻemau fiefia hono toutou talanoaʻi. Vete atu mo e ngaahi angahala heʻemau ngāue. He ʻoku mau fai e ngāue ʻoku ʻikai totonu ke fai, pea ʻoku mau tuku e ngāue naʻe totonu ke fai. Ko homau fekau ʻofa ki he masiva, tokoniʻi e uitou. ʻOku mau ʻofa mautolu ki he kakai ʻoku nau faingamālie pē. Pea ʻoku mau tokoni ki he kakai ʻoku maʻu pē ʻenau meʻa. ʻE ʻOtua, kae hoko pē muʻa. Kae hoko pē muʻa e taʻataʻa naʻe huaʻi he funga kolosi Kalevale. Fufulu ke maʻa ai ʻemau ngaahi angahala ni kotoa pē. Pea mau hoko ai pē ke taau e fānau ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa e fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻAfiona he pongipongi fakakoloa ko eni. Mau lavengamonū ʻi he ʻaho mahuʻinga. Ka kuo mau lavenga he tomuʻa māhina tuku ʻo e 2024. Neongo ʻemau fanongo ngaahi ongoongo fakamamahi mo e faingataʻa mo e fakatuʻutāmaki, ka ʻoku longolongo ʻEiki pē, longolongo ʻOtua pē ʻapiako ko ʻAnasitasisi. ʻI heʻemau ʻilo ko ʻImanuela, ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Fongofonga ola ʻi hono ongosia meʻa mai, Tama Pilinisi Kalauni. Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni Sinaitakala. Siʻona fale fakafetaʻi ʻofa. Naʻa meʻa mai koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa e fokotuʻutuʻu polokalama ʻa e ʻAfiona ki he kiʻi ʻapiako ni. Mālō e fai tāpuaki lelei pē. Tapu Māhanga, kau matāpule fatongia e pongipongi ni. ʻOtua, ko e māfana noa pē homau loto he talanoa ʻo e kiʻi ʻapiako. Naʻe hāʻele ʻa e tama ko Tupou Ono ke fakamahuʻingaʻi fokotuʻutuʻu polokalama ʻa e ʻAfiona ki homau kiʻi ʻapiako ni. Tō ai e koloa, fakahuafa e ʻapiako ko ʻAnasitasisi. Kae fakataumuʻa mo fakaʻulungaangaʻi ai ʻa e fānau ʻo e ʻapiako ni, ke hā fua ai e toetuʻu ʻa e ʻAfiona mei he pekia. Pea ʻoku mau fakamālō he koloa kuo mau lavengamonū ai. ʻOtua, mau fakamālō atu ai ki he ʻAfiona, ʻo fakahoko ʻemau ʻamanaki. Mau hanga kiate koe, mālō hoʻo fokotuʻutuʻu e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ke kei fakahoko neongo naʻe talanoa ʻe he fakamatala ʻea ʻoku ʻaloʻalotāmaki. Ko hoʻo ʻofa eni kuo mau taʻimālie ai he pongipongi ni. ʻOtua, mālō hoʻo tokoni. Ko e tangataʻeiki palesiteni ē, kae ʻumaʻā siʻi mātuʻa faifekau ʻo e siasi, nau tefua ʻi he kolisi ko ʻAnasitasisi ke fakamahuʻingaʻi mo fakalāngilangiʻi ʻa e maʻimoa ʻa e ʻAfiona ki he ʻapiako ni. Naʻe tatali ʻa ʻĒpalahame he taʻu ʻe 25, ka ne toki mātā ʻa e talaʻofa. Tatali mo Mōsese ʻa e taʻu ʻe 40, kae toki mātā e fatongia naʻe ui ia ki ai ʻe he ʻAfiona. Kiʻi ʻapiako ko eni naʻe fakatoka ʻe he ʻAfiona he laumālie ʻo e kau tangataʻeiki ʻo e siasi mei he 80. Kuo 40 tupu ʻa e ngaahi taʻu naʻe tatali ai ʻa e kiʻi siasi ke fakahoko e ʻamanaki mo e vīsone naʻe fakatoka he loto mo e laumālie e kau tangataʻeiki ʻo e siasi mei he 80. Ko e 2024 eni toki fakahoko ai ʻa e ʻamanaki ko ia. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai. He naʻe tatali pē tokonaki ʻa e ʻAfiona ke fakahoko e vīsone ko ia. Kae ʻoua leva kuo mateuteu ha kau, ha kakai ke nau ngāueʻi. Kuo ke tokonaki pē ha tangataʻeiki palesiteni kuo tokateu he malaʻe ʻo e ako ke ne fakahoko e vīsone ko eni. Kuo ke tokonaki pē pea mo e kau faiako maau mo mateuteu hono teuʻi honau ngaahi fāmili mo e puleʻanga ke nau ngāueʻi mo fakahoko ʻa e ʻamanaki ko ē. Kuo ke tokateu pē he kiʻi siasi vaivai mo masiva ko eni ha sēniti feʻunga ke kamata pē ʻa e kiʻi ʻapiako ʻoku kamata he tokamālie, ka ko e tokonaki mo e teu ʻa e ʻAfiona. Ko e mau lea pē ia. Ko e mau lea pē ia he tānaki tuʻunga, ʻuluaki tānaki tuʻunga ʻo e kiʻi ʻapiako ni. Ko e mau lea pē ia. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo fakahoko e ʻamanaki ʻa e vaivai. Pea ʻoku fongofonga ola ai ʻa Tonga, pea taʻimālie ai mo e kiʻi funga vaka ni. Fakafetaʻi ʻoku kei lako e fio lelei. ʻEne ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Laumālie pē Pilinisi Tungī kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ʻoku ongo mālie e talanoa ʻo Tonga. ʻO hangē ko e talanoa mālie ʻo e ngaahi ʻaho kuo mau ikuna. Talanoa ʻo e ʻaneafi. Ngāue maʻongoʻonga mo masani naʻe feia ʻe he ʻUluaki Fā. Pea ʻoku mau taʻimālie hono taʻau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mau lotu pē mo kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai. Hāʻele mai pē muʻa ʻo ʻafio ʻi he ʻuluaki tānaki tuʻunga ʻa e kiʻi ʻapiako ʻAnasitasisi. Ke nofoʻia ho Laumālie kinautolu te nau feia e ngaahi fatongia. Pea laumālieʻia ai pea mo e kiʻi fānau naʻe fai hono teuʻi. ʻEiki, meʻa kotoa, ha koloa ʻe tō mei he tama Pilinisi Kalauni, ha meʻa ʻe meʻa ʻaki he tangataʻeiki palesiteni, ngaahi koloa ʻo e ʻaho ko eni, ko e mau lotu ia ke kei langilangiʻia ai pē ho huafa. Ko e lotu ia mo e mau fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu Ke kole atu pē ʻapiako, tamaiki ako, tau fakafetaʻi, ē. ʻAi pē ke leʻo lahi, ē. Teuteu, kamata. Fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki, hoʻo fakamoʻui au. Ko e ngeia mo e lāngilangi, ke ʻoua ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he talēkita ʻo e ako ʻa e Siasi, ʻi he lotu lelei kuo fakamonū ʻaki e polokalama ʻo e ʻaho. Ko e lea talitali ʻo e kātoanga ni, ʻe hoko atu ai pē ki ai, pea mo e, ʻe fakahoko atu ia ʻe he sea ʻa e kautaha, ʻa e mātuʻa, mo e kau faiako, faifekau, Kepeli Maʻake. Mālō. ʻApasia ki he laʻā ʻo ʻitāniti na. Ko e aoniu pea ko e fakaleveleva ʻi he langi ʻoku mafola na, kae ʻumaʻā e ʻunivēsi ʻoku tau fetāʻutuʻi ai. Fakatapu ki he hau toka ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Pea ʻoku ou fakatulou lahi atu, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā Sinaita Kakala. ʻOku ongosia meʻa mai, ko ia ko e ʻaho fakahisitōlia ko eni, ke maʻalali ʻa e fuofua ouau tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi ki he 2024. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Fakatapu atu Tapumāhanga, kae ʻumaʻā Maʻukilangi, Fale Matāpule. Tapu mavahe eni ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Kātoanga. Kae ʻumaʻā e kau taki lotu hono kotoa ʻo e fungavaka lotu ʻo e Siasi ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he talēkita ako, Toketā Fekemafe. Kae ʻumaʻā tokoni talēkita, Toketā Liamaka. Tapu ki he Taʻahine Puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako hono kotoa, pea mo e fānau ako hono kotoa ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi. Kau tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē. Fakatapu kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai pea mei he ngaluʻea, kae ʻumaʻā e ope, pea ʻoku ou kole ke u tala ngana telia naʻa tō pe ʻauhia ha taha ʻi he manatu ʻa e motuʻa ni. Hūfanga atu kotoa ʻi he talamalu kakato e fonua mo e lotu. Ko e ʻaho ʻo e fiefia, ka ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi. Fakaola mei langi ʻe he Māfimafi ʻa e loto naʻe ʻānaua. ʻOku ou tuʻu ai ke fakafofongaʻi ʻa e lea talitali ʻo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Tama ʻUlukālala, Hingangalo ʻAfea mo Laea. Naʻa ke ʻi ai, naʻa ke meʻa ai, ʻaho pea mo e pō. Naʻa ke kātekina e tulungia e hahau ʻo e poʻuli ai. Naʻa ke ʻūkuma ʻa e tauhaʻa pea mo e ʻafu ʻo e ʻaho. Kehe ke foʻu ha vaka pea fakahingoa ko e Siasi ʻo Tonga. Kehe ke heka ai hono kakai ʻo fai ʻa e kumi hēvani ʻi he pilikimi ʻoku tau feia lolotonga ʻetau ʻalovili he fonongaʻanga ko eni. Tama ʻUlukālala, ʻoku ou talitali lelei ʻa e feituʻu na ke tau kau fakataha heni ʻi he fakahisitōlia ʻo e fuofua ouau tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Pea ʻoku ou fiefia he ʻoku ke meʻa heni ke tau fakalotofale pē. ʻOku ou ʻānaua ha kelesi ki he taimi nounou ʻoku ke meʻa ai heni ke fale pea fakakoloa ʻaki ʻa e feituʻu na, ko ia ko e fatongia mafatukituki ʻi he fonua kae ʻumaʻā e puleʻanga. Langiola ē, fakakoloa mai muʻa e taloni hoko ʻo e fonua ke tupuʻa, pea ke ʻoua naʻa langivalea Ka fakafeau ʻe he Māfimafina. Ko e māmani mo hono fonu, ko e fanautama ʻa e ʻOtua. ʻOku tautau ki ai, pea ko e ʻulu ia ʻo e meʻa hono kotoa. Pea ko e koloa ia ʻo e kātoanga ko eni. Ko e fotu pea mo e hā ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Tuku muʻa ke u afe hē. Talamonū atu, pea mo e ʻamanaki lelei, ʻi he lahi, pea mo e lelei, pea mo e pau ʻo e ʻOtua ko ia. Ne fakakakato e fatongia he ʻaho ko eni, pea ka tau ka ikuna, ke tau ikuna pē ʻi heʻene ikuna. Ngata e fakahohaʻa, kae ngata e ʻofa, lotu pea mo e hūfia, leveleva e malanga. Fakamālō ki he Sea ʻo e PTA ʻi he lea talitali kuo fakahoko. Tapu Māhanga, tuku mai muʻa faingamālie maʻa e Puleako ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi ke ne fakahoko atu e fuofua lipooti fakataʻu ʻa e kolisi. Pea ka hili ia, ʻe hoko atu ai ki ha hiva mei he fānau ako. Pea ko e hingoa ʻo e hiva, ko e Tūʻulutui he Kolosi. Puleako, Momeatolu Tuʻifua, pea mo e fakamatala fakataʻu. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e muʻaki ʻo e fungavaka ʻo e Siasi ʻo Tonga. Tapu pea mo e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e fuofua ouau tānaki tuʻunga mo e foaki pale ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Tapu pea mo e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. ʻOku ou kole, Tapu Māhanga, ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻi he pongipongi ni, kae ʻatā maʻaku ʻa e finemotuʻa fakahoko fatongia pē ke ʻoatu ʻa e fakamatala fakataʻu ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakaʻilongaʻi ai ha makamaile ʻi he hiki fononga kuo kamata ʻe he Kolisi ʻAnasitasisi. Naʻe kamata pē ko e vīsone mei he ʻaneafi, ka kuo tau hoko kotoa pē ko e kau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, kuo mou meʻa mai, pea tau tefua ʻi he Kolisi ʻAnasitasisi ke fakamahuʻingaʻi mo fakafetaʻia ʻa e ʻEiki ʻi he ngaahi ngāue kuo feia ʻe he fānau ako, ke fakahoungaʻi ʻa e ngāue mateaki kuo fai ʻe he tuʻunga mātuʻa mo e kau ngāue ʻo e ʻapi ni, pea mo fakamālōʻia ʻa e fetakinima mo e ngāue fakataha ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Kotoa pē naʻa mou foaki hoʻomou poupou ʻi he ʻaho mo e taimi kotoa pē lolotonga ʻa ʻeku akoako ke u totolo mo ako laka ʻi he fatongia ʻo e tufa ʻo e maama maʻa e hako tupu ʻo e fonua. ʻI heʻemau tuʻu ke vakai ki mui mei ki he kamataʻanga ʻo e taʻu fakaako ko eni, ʻoku fonu ʻa e loto ʻi he houngaʻia moʻoni ki he ʻEiki ʻi he taki fononga he taʻu fakahisitōlia ni, pea kuo tau aʻu mai ki he ʻaho fakafiefia ni. ʻOku muimui pē ʻa e ʻapiako ni mo hono polokalama ako ki he ngaahi polokalama ako mo e silapa ʻa e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue ʻa e Puleʻanga. Kuo kamata ʻaki ai ʻa e foomu 3 ʻi he taʻu ni, mo e ʻamanaki ke tānaki mai ʻa e ngaahi lēvolo foʻou ʻe taha ʻi he ngaahi taʻu hokohoko mai. ʻE kakato e ngaahi lēvolo mei he form 3 ki he form 7 ʻi he aʻusia e taʻu senituli ʻo e Siasi ʻi he 2029. ʻOku ʻi ai e ngaahi lēsoni kotoa pē ʻo ʻe 12. ʻI he tuiaki ki he moʻui ʻi he maama, he ko ia e tō fakahala ki he lelei taha ʻi he ngaahi ngāue fakaako. Naʻe hā ia ʻi he ola kuo aʻusia ʻe he fānau ako, pea pehē ki he ngāue mateaki siʻi kaungāngāue kotoa ʻo e ʻapi ni. Mei he kamataʻanga ʻo e taʻu, naʻe ngāueʻaki ha ngaahi founga kehekehe mo ha ngaahi tokoni ʻa e ngaahi meʻangāue fakaʻilekitulōnika ke fakahoko e ngaahi kalasi loki ako ʻo taumuʻa ke langa hake mo aʻusia ʻa e ʻilo ʻoku tolonga maʻa ʻetau fānau. Naʻe fai e fengāueʻaki vāofi pea mo e Potungāue Ako mo e Ako Ngāue ʻa e Puleʻanga ʻi he ngaahi lēsoni niʻihi, kae tautautefito ki hono akoʻi ʻo e lēsoni fakapilitānia pea mo e lēsoni hisitōlia ʻi he taʻu kakato. Naʻe ʻikai fakangatangata e ngāue ʻa e kau faiako mo e kau ngāue ʻi he loki ako, ka naʻe ope atu ke tokoniʻi e fānau ʻi he tapa kotoa ʻo e moʻui, ʻi he moʻui ʻo e sino, ʻulungaanga mo fakalaumālie. Naʻe hoko e ngaahi polokalama kehekehe ke ohi mo fakatupulaki ʻa e ola lelei ʻo e ako ʻa e fānau. Naʻe taʻimālie ʻa e fānau ako mo e kau ngāue ʻi he ngaahi polokalama fakalaumālie kotoa pē, talu mei he kamataʻanga ʻo e taʻu fakaako ko eni. Ke lotu fakataha ʻi he pongipongi Mōnite, ko e polokalama talatalaifale ʻi he pongipongi Pulelulu, pea pehē ki he Falaite kotoa pē, naʻe taimi ai e tangataʻeiki talēkita ako, Faifekau Tēvita Fekemafi, mo e mātuʻa faifekau ʻevangeliō ʻa e Siasi, pehē ki siʻi kau mātuʻa faifekau ʻo e ʻapiako. Naʻe fakafofongaʻi atu ʻa e akoʻanga ʻi he ʻuluaki timi sipoti ʻa e kolisi ki he feʻauhi sipoti ʻatelita ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga ni, ʻo ikuna ai ʻa e ngaahi mētali ʻe ua, ko e mētali polonise ʻe he kiʻi tamaioʻeiki ko Palmerston Pauʻuvale ʻi he feʻauhi puna lōloa ʻa e Junior Boys, pea mo e mētali koula ʻe taha ʻe he kiʻi fefine ko Vai Talanoa ʻi he feʻauhi puna sitepu ʻa e fānau fefine. Ko e hiva ko e taha ia e ngaahi talēniti manakoa, pea fiefia maʻu pē ʻa e fānau ako mo e kau ngāue ke kau ki ai. ʻOku hoko pē ʻa e ngaahi polokalama pehē ni ke ne langa hake ʻa e talēniti ʻo e fānau, pea ʻi he taimi tatau ke tōkaki ki honau ngaahi loto ʻa e ngaahi moʻoni ʻo e moʻui ʻa e Tonga, ko e fakaʻapaʻapa, ko e mamahiʻi meʻa, ko e loto tō, pea mo e tau hiva. Mei he kamataʻanga ʻo e taʻu fakahisitōlia ni, naʻe hangē ha ngoue ʻuheina ʻa e aʻutaki mai ʻa e ngaahi ʻofa mo e tokoni kehekehe ke fakakoloa ʻa e ʻapiako. ʻI he taʻu ni, naʻe fakapaʻanga e totongi ako ʻi he taʻu kakato maʻa e fānau ʻe toko 106 mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ʻe he fāmili ʻo e faifekau Sioeli Siulua. Naʻe foaki ʻe he fāmili Tapealava ha seti komipiuta foʻou ʻe 20. Naʻe lava e monū ʻa e fānau ako ni ʻi he meʻaʻofa tufa kato nāunau ʻa e Tonga China Friendship Association, ʻa ia ʻoku pataloni ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻOku ʻikai tonumia ʻi he loto, pea houngaʻia ʻa e ngaahi fāmili ʻa e kāingalotu ʻi Tonga ni mo muli na foki, naʻe aʻutaki mai ʻa e ngaahi tokoni kehekehe, kau ai ʻa e ngaahi sea, nāunau ki loki ako, pea pehē ki he ngaahi tohi laukonga foki. Ko e taʻu ʻoku ʻamanaki ke tau lākai, naʻe mātuʻaki makehe atu, he ko e taʻu ʻo e ʻuluaki he fononga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Ko e ngāue kotoa pē naʻe fakahoko ʻi he taʻu ko eni, naʻe hoko pē ko e ʻuluaki. Mei he ʻuluaki ouau malanga fakatapui ʻo e akoʻanga, ʻuluaki ʻaho ʻo e ako, ʻuluaki kau ngāue, ʻuluaki fānau ako, ʻuluaki lotu fakataha ʻa e ako, ʻUluaki ouau fakanofo matāpule, ʻuluaki sipoti ʻa e ʻapiako, ʻuluaki laka Fale Alea, pea mo e ʻuluaki sivi ʻa e fānau, mo e ngaahi fatongia kehekehe ne fakakakato lolotonga e taʻu, pea aʻu mai ki he pongipongi ni, ko e ʻuluaki tānaki tuʻunga mo foaki pale ʻa e Kolisi ko ʻAnasitasisi. Ko e tumutumu ʻo e ngaahi ʻuluaki, ko e ʻuluaki Haʻelea ʻi heʻena ʻAfifio Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu ʻa e ʻapiako ni ʻi hono huufi mo fakahuafa ko e Kolisi ʻAnasitasisi ʻi he ʻaho 10 ʻo Mē 2024. Kotoa e ngaahi ngāue ni te nau tuʻu ko e ngaahi maka ke lau mei ai e hokohoko atu ʻa e hisitōlia ʻo e ʻapi ni ʻi he kahaʻu. ʻI he ngaahi fatongia ni, naʻe fotu pea mātuʻaki mahino ʻa e lelei lahi ʻo e ʻEiki, pea mo e ngaahi kāfataha ʻo e ngaahi kupu kotoa pē. Ki he ʻapongipongi, ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he ʻEiki ʻe hokohoko atu ʻa e tupulaki ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi he tapa kotoa. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ke kamata leva ʻi he taʻu foʻou ʻa e polokalama Certificate in Technical and Vocational Skills, pe ko e CITVS, ʻi he fengāueʻaki pea mo e ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga, ʻo hangē ko ia kuo kau atu ki ai ʻa e ngaahi ako kolisi lahi ʻi Tonga ni. ʻOku ou fie fakahā heni ʻa ʻeku loto houngaʻia moʻoni ki he tataki pea mo e poupou kakato naʻe maʻu ʻe he Kolisi ʻAnasitasisi mei he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. ʻOku hapai atu ʻa e fakafetaʻi ki he feituʻu na, taʻimālie ʻa e ʻapiako ni, pea lau monū ʻi he faʻa fakaafea ke kau atu ʻi he ngaahi project mo e ngaahi polokalama mahuʻinga ʻa e feituʻu na. Ki he tangataʻeiki palesiteni mo e Siasi ʻo Tonga, kau talāsiti ʻo e Siasi, kau faifekau mo e kakai kotoa pē ʻo e Siasi ʻi Tonga ni, pea aʻu atu ki he ngaahi vahefonua ʻi he ʻotu muli na. Ki he Potungāue Ako pea mo e Ako Ngāue ʻa e Puleʻanga Tonga. Ki he ngaahi kautaha mo e ngāueʻanga, ngaahi fāmili, naʻa mou foaki loto tō maʻa e ʻapiako. Ki he talēkita ako, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi, Toketā Lia Lātūmaka, mo e Kōmiti Ako ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ki hoku kaungāngāue kotoa pē ʻi he ʻapiako ni, ngaahi mātuʻa tauhi fānau, pea mo e fānau ako kotoa pē ʻo e Kolisi ko ʻAnasitasisi ʻi he 2024. ʻOku ʻikai ngalo ʻa kinautolu naʻa mou tokoni ke fakapaʻanga ʻa e ngaahi pale lelei kotoa ʻo e ʻaho ko eni. Pehē kiate kimoutolu kuo mou loto tō ke totongi ha ngaahi fakamafola ʻi he lea mo e ʻata, ʻo kau ai mo hono paaki ʻo e ʻuluaki makasini ʻa e ako, ko e ʻAnasitasisi, ko e Toetuʻu. ʻI heʻetau kau fakataha, ko ia kuo tau aʻu ai ki he ʻaho fakafiefia ni, ko e kakato ʻa e taʻu fakaako 2024. ʻOua naʻa ngata hē, ka ke tau hokohoko atu hono tokangaekina mo tauhi ʻa e kolisi ni, ko e ʻapiako ke lalanga mo ʻohia ai ʻenau ngaahi misi kotoa ʻa e fānau ke hoko ʻo moʻoni, pea ke tau kāfataha ke fakafua ha kahaʻu melie maʻa hotau ngaahi loto fale, siasi, pea mo Tonga ko hotau laukauʻanga. ʻOfa ke mou maʻu ha faʻahitaʻu Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Ko e lipooti fakataʻu ia mei he Puleako mo Meatolu Tuʻifua. ʻE hoko leva he taimi ni ki he ʻaitemi ʻuluaki, ʻa ia ko e fuofua ʻaitemi eni ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ko e hiva ia mei he fānau ako lolotonga. Ko e hingoa e hiva ko e Tūʻulutui ʻi he Kolosi. Tūʻulutui ʻi he Kolosi, ʻa ia ko e hiva ia mei he fānau ako lolotonga, ko e ʻuluaki hiva ia pe ko e ʻuluaki ʻaitemi ia ʻo e pongipongi ni, ʻo aʻu ʻa e tuʻunga mo e fakapale Kolisi ʻAnasitasisi. Ko e faihiva ko Tiulipe Peleketi. Mālō, fakamālō lahi ki he faihiva, pea pehē foki heʻetau fānau ʻi he hiva mālie kuo tau fanongo ai he pongipongi ni. Te tau hoko atu leva ki he ui e tuʻunga ʻi he ngaahi kalasi takitaha, ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he kau faiako fakakalasi. Hangē pē ko ʻene fakahoko atu ʻe he puleako ʻi heʻene lipooti, ko e kalasi ʻe fā ʻi he ʻapiako ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e Form 3L, ʻoku tokangaʻi ʻe Tiulipe Peleketi, pea pehē foki ʻa Māvae Siolaʻa Tapatoutai. Ko ai mo e 3H, ʻoku ʻi ai ʻa Pisila Mausia Havili, pea pehē foki kia Leseli Likiliki Fifita. Kalasi hono tolu, ko e Form 3O, ʻoku tataki ai ʻe ʻOfa he Lotu Taufoʻou, pea mo Moala Kaivelata. Pea pehē foki ki he Form 3 fakaʻosi, ko e Form 3T, ʻoku tokangaʻi ia ʻe Rosie Havili Kaufusi. Ka hili hono ui atu e tuʻunga e ngaahi kalasi takitaha, ʻe fakahoko atu leva ʻe he puleako ʻa hono ui atu e tuʻunga fakakātoa ʻo e Form 3 ki he taʻu 2024. Tau hoko atu leva ki he ui tuʻunga fakakalasi pea mo e Form 3L, Tiulipe Peleketi. Tapu mo e fakalangilangi ʻo e ʻaho. Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu muʻa he talamalu e fonua kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke fakahoko ʻa e fatongia kuo kounaau ki ai. Ko e ola ʻo e ngāue fakaako ʻa e fānau ako ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi ʻi he 2024. ʻA ia ko hono tānaki fakataha eni ʻa e ola ʻo e sivi ʻi he fakaʻosinga ʻo e taʻu, mo e ola ʻo e konga ʻuluaki ʻo e taʻu. Hangē ko ia kuo mou meaʻi, ʻoku taha pē ʻa e lēvolo kuo kamata ʻaki ʻa e akoʻanga ni, pea ʻoku vahevahe kinautolu ʻo hangē ko e meʻa kuo lave atu ki ai ʻa e fakataukei ʻo e pongipongi ni. Pea ko e ngaahi kalasi ko eni naʻe fakahingoa ia ki he ngaahi fua ʻo e laumālie. Ko e 3L, ko e three love. Ko e 3H, ko e three honesty. 3O, ko e three obedient. Pea ko e 3T, ko e three truth. ʻI he ʻamanaki te nau moʻui ʻaki ʻa e faʻahinga fua ko eni ʻo e lau. Ko e kalasi ne u tokangaʻi, hangē ko e meʻa kuo mou meaʻi, ko e three love. Pea te u ui atu leva ʻa e ʻuluaki toko 20. Pe ko e 20 tuʻukimuʻa ia ʻi he kalasi. Ko e 20 ko Sisilia ʻAhio. 19, Ethel Mesuilamevea. 18, Pauline Maile. 17, Paeaʻi-ʻo-Kalani Tauheʻavea. 16, ʻIsimeʻeli Pōmana Televave. 15, Mangisi Kavalifuka Vaʻinga. 14, Paula Vailele Vaʻinga. 13 ko Maʻasi Taliuihelotu Faiva. 12 ko Losaline Hoko. 11 ko Sinisa Pepe. Fika 10, Fisiʻikolove Folaumoetuʻi. Fika hiva, Mounukimoana ʻAkauʻola. Valu, Liliane Hinemoa Kalapa. Fitu, Soane Uhi. Ono, Mosaʻati Makalea. Ko e fika nima. Te u ui atu leva ʻa e fika nima tuʻukimuʻa ʻo e kalasi. Tinivia Tuʻangalu Leatuʻu Meihoi. Pasipasi mai kātaki. Ko e fika fā, Veisinia Fiulahelotu Teʻe, mei Tungua Haʻapai, Talihau Vavaʻu, Hihifo Niuatoputapu, Ngeleʻia, Halavi Mahi, Matafonua, Tongatapu. Fika tolu ko Laventa Kaianuanu mei Vaonukunuka, Hunga Vavaʻu, Vaikokanakana, Pukotala, Makahokovalu, ʻUiha Haʻapai, Silapelua, Haʻateiho mo Pātangata ʻi Tongatapu. Ko e fika ua, Malanata Kuohokomaiehau Vaka, mei Lotofoa Haʻapai, Hufangalupe Vainī, Pakimoetoʻi Lapaha, pea mo Halaʻofuli Vavaʻu. Pea ko e tokotaha ʻoku ne maʻu e kalasi ʻo e three love, maʻu ia ki Lotofoa Haʻapai, Hofoa Tongatapu, Palmerston, ʻAsesione Lātū, Pauʻuvale. Tama Pilinisi, ko e kakato ia e fai fatongia ʻa e kiʻi kalasi Form 3 Love. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō. Mou kātaki, ko ʻetau tānaki tuʻunga eni. Ka aʻu muʻa ki he fika nima pea tau pasipasiʻi muʻa ʻa e siʻi longaʻi fānau ne nau fakalaʻā mo fakaʻuha ʻi he feingaʻi ʻa e tuʻunga ko e nima ʻo fai mai ai ki he kapiteni ʻo e kalasi. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu naʻe muʻaki, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e uituʻunga ʻa e kiʻi kalasi naʻa te fakakaungātāmaki ai ʻi he taʻu fakaako ko eni. Ko e kalasi foki ko eni ʻoku toko 25. Pea ko e faiako ʻoku ne tokangaʻi e kalasi ko eni, ko e finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Pisila Mausia Havili, pea mo Lesieli Likiliki Fifita. Te u ui atu pē ʻa e toko 20 tuʻukimuʻa. 20, Folositi Tolutaʻu. 19, Felenisisi Junior Vaka. 18, ʻInita Leilani Fīnau. 17, Mele Toaʻila Filiahefanga. 16, ʻAkanesi Melelupe Siakimoana Veikoso. 15, Taniela ʻOfa Helotu Vaʻinga. 14, Talilotu Kimitolomoa Moa. 13, Vili Fāmani Maʻu. 12, Felila Foliaki Saipaʻia. 11, Mele Fifita Fangufangu Kielotu Vea. 10, Suliana Lolo Hafoka. 9, Mililani Fifita. 8, Siosiua ʻOeʻotuangaʻofa Manamoʻui Meilangi Filimoto. 7, Vai ʻUlinoa Talanoa. 6, Mamaite Makasini. Pea ko e nima ʻoku ʻave ia ki Fataʻulua Niuafoʻou, Tafahi Niatoputapu, Felemea Haʻapai, pea Haʻateiho Sitefa Laumape. Fā ʻoku ʻave ia ki Fotuhaʻa Haʻapai, Fangaloto Tongatapu, ʻEpoki Foʻou, ʻOfakimuli Toa. Tolu, ʻoku ʻave ia ki Puke Kanokupolu Tongatapu, Mele Fatai Vaitohi. Ua, ʻoku ʻave ia ki Haʻafeva Haʻapai, Tefisi Vavaʻu, Fangaloto Tongatapu, Sisavaiʻi Victoria Samasoni. Pea ko e kapiteni ʻa e Form 3 Honours ki he taʻu 2024, ʻoku ʻave ia ki Feletoa Longomapu, Vavaʻu, Holopeka Haʻafeva Haʻapai, Haʻateiho Tongatapu, Laukau Helotu Lātū. Mālō. ʻIo, ko eni kakato ia e Form 3H, ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke ui atu e toko 20 tuʻukimuʻa he kalasi Free Obedience. 20, Losena Kaianuanu. 19, Sione Tuʻiono Paea Helotu Tupou. 18, Lile ʻOfeina Helotu Mafi. 17, Sione Tuʻiono Tupou. 16, Setaita Laukau ʻEpenisa. 15, ʻUnaloto Liʻekina Tuʻilokamana Louhuni ʻAsi. 14, Mele Fekita Moeʻeikimoʻui Suli. 13, ʻUluaki Paea Helotu Vave. 12, Malakai Halatanu. 11, ʻAna Taka Fukofuka. 10, Malamala Niniana Davenport Havili Kaufusi. 9, ʻEvangelio ʻEpoki Foʻou Helotu Kitekeiʻaho. 8, ʻEleni Hamoni Uasifahaʻivalu. 7, Mele Losa Foliaki. 6, Marianne Elizabeth Tonga. 5, Mei Tungua, Haveluliku Veitongo, nofo loto Haʻapai, Tiffany Livea. Fā, mei Ngeleʻia, Popua, nofo Fuaʻamotu, Milika Penelope Savieti. Tolu, mei Maʻufanga, Fungasiesia mo e ʻOtu Muʻomuʻa, Maama ʻEtivise Tokai. Ua, mei Hunga, Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu, Samuela Toʻa Junior Taufa. Pea ko e tuʻukimuʻa he kalasi 3 Obedience, mei Haʻafeva, Nomuka, ʻUtui, Maʻufanga, ʻEueiki Niutoua, nofo Fuaʻamotu, ʻAna Valentaine Paea ʻIotara Holakeituaimaka. Hūfanga he fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki, kae ʻatā ke u hoko atu e fatongia ni. Te u hoko atu ki hono ui ʻa e kalasi fakaʻosi, ko e kalasi Form 3 Truth. Pea ko e faiako ʻoku ne tokangaʻi, ko e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa. Ko e Form 3 Truth ʻoku toko 26, pea te u ui atu ʻa e toko 20 tuʻukimuʻa. Ko e 20, Grace Kiʻumata Meesi Heʻeiki Ueleni. 19, David Grohl Junior Taunisila. 18, Christina Marie Tupou. 17, Chaffee Hawaiʻi Law Sele. 16, Salesi Michael John Willow Junior Havili Kaufusi. 15, ʻUngatea Helotu Ariana Finau. 14, Manu Nofolata ʻItaimi Fakavā. 13, Katoʻone Kakala Kaivei. 12, Liliʻu ʻOkalani Koloamatangi. 11, ʻAmelia Lutui. 10, Fuatapu Helotu Fekau. 9, Fungani ʻAloʻofa Helotu Felicity Tuliakiono. 8, Polotu Vatuʻota Lapaoʻo. 7, ʻOfa Kavakoula ʻOtutolu Fakapelea. 6, Meleseini Majoi Tuʻifua. 5, mei Funga Maho ʻe Fā, Folaha, Victor Joseph Mafi. 4, mei Haʻano, Hunga, Lapaha, Maʻufanga, nofo Tofoa, Sisilia Mavae Hakohako. 3, mei Veitongo, Toula, Vavaʻu, Soana Rachel Tupou Pōhiva. 2, mei ʻOloʻua, Ofu, Vaikopuna, Tefisi mo Vainī, nofo Fakafetaʻi, ʻUnaloto Kimeia ʻIvahanoa Talasinga. Pea ko e fika ʻuluaki ʻi he Form 3 Truth, mei Hūfangalupe, ʻUtui, Kolo Falahola, Lile ʻo e ʻAvai ʻo Vuna, ʻAlo ʻi Talau, Masilamea, Neiafu, Vavaʻu, Jane Seymour Cocker Teisina. Mālō. Tapu Māhanga, ʻoku ou kole atu ʻa e faingamālie ni ke u hoko atu ki hono ui ʻa e toko 20 tuʻukimuʻa taha ʻo e fānau Form 3 level ʻo e ʻapi ni. 20, Milika Penelope Savieti. Ko e 19, Maama ʻEtivise Tokai. 18, Salesi Michael John Willow Junior Havili Kaufusi. Ko e 17, Ungatea Helotu Ariana Finau. Ko e 16, Manu Nofolata ʻi Taimi Fakavā. 15, Samuela Toʻa Junior Taufa. 14, Katoʻone Kakala Kaivei. 13, ʻAna Valentaine Paea ki ʻOtara Hola Keituai Maka. Ko e 12, Liliu ʻo Kalani Koloamatangi. Ko e 11, ʻAmelia Lutui. 10, Fuatapu Helotu Fekau. Ko e hiva, Fungani ʻAloʻofa Helotu Felicity Tuliakiono. Ko e valu, Polotu ʻAtuʻota Lapaoʻo. Ko e fitu, ʻOfa Kavakoula ʻOtutolu Fakapelea. Ko e ono, Meleseini Majoi Tuifua. Ko e nima, ʻi he fakakātoa ʻo e ʻapiako ni, ʻoku maʻu ia ki he funga maho ʻe fā, Folaha, mo e pēseti ʻe 70.59, Victor Joseph Mafi. Ko e fā, ʻoku maʻu ia ki Haʻano, Hunga, Lapaha, Maufanga Nofotofoa, Sisilia Mavae Hakohako. Pēseti ʻe 71.4. Ko e tolu, pēseti ʻe 72.8, maʻu ia ki Veitongo, Toula Vavaʻu, Soana Rachel Tupou Pōhiva. Ko e ua, ʻi he fānau ako Form 3 ʻo e ʻapi ni, Kolisi ko ʻAnasitasi, maʻu ʻaki ia e pēseti ʻe 76.17, ki ʻOloʻua, ʻOfu, Vaikopuna, Tefisi Vavaʻu, Vainī Nofo Fakafetaʻi, ʻUnaloto Kimeia ʻi Vahanoa Talasinga. Ko e kapiteni ʻo e ʻuluaki taʻu, paionia ʻo e ʻapiako, Kolisi ʻAnasitasi, pēseti ʻe 84.4. Hūfangalupe, ʻUtui, Kolofalahola, Lile ʻo e ʻAvaiovuna, ʻAlo ʻi Talau, Masilamea, Neiafu Vavaʻu. ʻE he kaunanga ko Jane Simoa Koka Teisina. Mālō. Fakamālō atu Tapumāhanga. Ko e vakai atu ki he hingoa e fanga kiʻi longaʻi fānau ko eni hangē naʻe ʻosi poloʻi pē nautolu ke nau ako ʻi he Kolisi ʻAnasitasi. Lahi taha e ngaahi hingoa ko e ngaahi hingoa Tohi Tapu pea fai ʻeku lotu e ngaahi hingoa lahi ia ʻi heni. Pea ʻoku tau fiefia pea mo koloaʻia ai. Tapumāhanga, fakaʻatā muʻa hoʻo pangai ke lele atu e tuʻunga finemātuʻa pea mei he Form 3H. Fai ha fakameʻite ki he feituʻu na. Ko e Form 3H mo e ʻākenga foʻou ko e Tauʻolunga Tuifio. Lolotonga ʻoku tau tali ki ai, ʻoku tuku pē muʻa Tapumāhanga ke fakahoko atu ʻa e kau sponsor ʻo e ʻaho ni, hangē pē ko ia ko e meʻa ne lave ki ai ʻa e puleako, kamata pē pea mei he fakamafola lea, ʻatā pea mo e fakamafola lea, pehē foki ki he makasini ʻo e kolisi, ko e ngaahi pale paʻanga mo e ngaahi pale tohi. Pehē foki ki he ngaahi pale kehekehe ʻoku fakapaʻanga ia ʻe he ngaahi kautaha pea pehē foki ki he ngaahi fāmili. ʻI he ngaahi kautaha ʻoku ʻi ai ʻa e Elisiva and Fakatou Mafi Finance and Kava Trading. ʻIsileli Manuotalaha and Mott Enterprise, PTH mo hono ngaahi vaʻa kotoa ʻi Tonga, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga pe ko e TCC, ʻOfa Construction, pehē foki ki he Office Equipment. ʻI he ngaahi fāmili ʻoku nau lototō ke nau fakapaʻanga, tokoni ʻi hono fakapaʻanga ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili ko eni, Tangataʻeiki Palesiteni, Toketā Tuʻipulotu Kātoanga, Faifekau Mālōlō ko Sioeli Siuʻulua, Melania Moʻofaloto Kaitaʻeifo mo e fāmili, Reverend Vaʻinga Palu mo e fāmili, Talasiʻi Lahi ʻa e Siasi ʻo Tonga, ʻOfa Tekiteki Pekipaki mo e fāmili, Reverend Hikaione Loumoli mo e Hikaione Consultancy, Doctor Liamaka Lātū mo e fāmili, Alice Kātoanga mo e fāmili, Kāinga Lotu ʻAnasitasisi, Liliane Tapealava Tufui mo e fāmili, Reverend Naitaivai Tuʻifua mo e fāmili, Kautaha Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi, ʻoku ʻi ai e mātuʻa faifekau kotoa pē ʻoku nau ngāue mai ki he kolisi ʻi he vāhenga Tongatapu. Kau ki ai mo e fāmili ʻo Faifekau Tonga Tauheango, ko e Faifekau Pule eni ʻo e Vahefonua Hauaiʻi, pea pehē foki ki he Faifekau Mālōlō ʻo Auckland, ʻAmelika, ko ʻAsipeli Pahulu. Mālō ko eni kuo aʻu mai ʻa e kau faiva, tuku pē muʻa Tapumāhanga ke lava atu e tuʻunga finemātuʻa mo e tuʻunga mātuʻa ʻo e Form 3H ʻo fai ʻa e fakameʻite ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Mālō. Hangē pē ko ia kuo fakamahino mei he fakataukei MC ko ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻaitemi hono ua te tau hoko atu ki ai, ʻa ia ko e tālunga tuifio eni mei he fānau ako ʻo e Form 3H. ʻA ia ko e fānau fefine mo e tangata. Toko 10, laine ua, ʻa ia ko e fefine nima mo e tangata ʻe nima. ʻA ia ko e tauʻolunga tuifio. Fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa he taimi ni ki he fakalangilangi. ʻA ia ko e ʻaitemi hono ua ia. Fakamālō lahi atu ki he Form 3H pea mo e fakameʻite kuo tau situʻa pē mei ai. Tapu Māhanga, tau anga pē foki ʻi heʻetau ngaahi fakameʻite, ko e Tauʻolunga Nesiniu, pehē foki kuo hoko mai ʻa Anastasisi mo e Tauʻolunga ʻi he taimi ni, pea ʻoku ou tui ko e ākenga ia ʻoku tau fononga atu mo ia he ngaahi ʻaho ni, ko e tauʻolunga ʻaki ʻa e Kae kehe, Tapu Māhanga, tau hoko atu ai leva ki he konga ʻuluaki ʻo e foaki pale. Ko e foaki pale ʻo e ʻaho ni, ʻoku konga lalahi ʻe tolu. ʻA ia ko e konga ʻuluaki eni te tau hoko atu ki ai, ʻa ia ko hono fakahoko atu ʻa e ngaahi pale ʻoku fekauʻaki tonu mo e ngaahi fatongia fakataki, pe ko e Leadership Awards, ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he puleako. Pea ka hili ia ʻe hoko atu leva ki hono foaki ʻo e ngaahi pale mo e certificates ki he ngaahi fatongia ki he community, pe ʻoku ui ko e Community Service Awards. ʻA ia ʻe fakahoko atu ia ʻe he taha ʻo e kau faiako, ʻe Tiupilipe Peleketi. Tapu Māhanga, ʻoku ʻi ai e fakaafe ki he ʻEiki Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Pilinisi Kalauni, Tama Pilinisi ʻUlukālala, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ke meʻa mai muʻa ʻo foaki ange ʻa e ngaahi pale ʻo e tuʻunga finemātuʻa mo e tuʻunga mātuʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e kole heni ki he tangataʻeiki talēkita ʻo e ako ke lava mai muʻa ke fakahoko atu ʻa e ngaahi pale ko eni ki he fakaafe fakalāngilangi. Mālō. Hangē ko e fakataukei, Tapu Māhanga, ko e ngaahi pale foaki ki he fānau kuo nau malava ʻo fakahaaʻi honau ngaahi mālohinga ʻi he lakanga fakataki mo e fakahoko fatongia ʻi he taʻu ko eni. Ko e kau matāpule ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi, mei he fānau tangata, ko e matāpule lahi, ʻOfa Kavakoula ʻOtutolu Fakapelea, mei Koulo Haʻapai, Ofu Vavaʻu Silapelua, Haʻateiho. ʻOku ʻi ai foki pea mo e fakapaʻanga ʻo e pale ko eni ʻoku foaki ia ʻe he kaumātuʻa kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi. Tapu Māhanga, ko e kau kolisi tutuku ko eni, teʻeki ʻosi e taʻu, kuo ʻi ai e kolisi tutuku ia. Ka koeʻuhi, naʻe talu ʻa e kamata hono ngāueʻi ʻo e ʻapi ni, mo e nofo ʻi he ʻapi ni ʻa siʻi kaumātuʻa he fai fatongia. Pea kuo nau hoko kotoa pē ʻa e mātuʻa faifekau ʻo e ʻotu mo e vahefonua Tongatapu, ko e kolisi tutuku ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi. Ko e tokoni matāpule lahi, Takivaha Fotukava, mei Tungua Nomuka, Haʻateiho. Certificate pea mo e paʻanga ʻe 100, meʻaʻofa ia ʻa e kolisi tutuku. Kau matāpule tokoni, Sione Tuionopaea he lotu Tupou, Masilamea. Samuela Toʻa Junior Taufa mei Hunga Vavaʻu, Nofo Haveluloto. Samuela Ithiel Mesui Lamevea mei Fuaʻamotu Kolonga, Niuatoputapu, Haʻano Haʻapai. Ko e fānau fefine, matāpule lahi, ʻOloʻua ʻOfu Vaikopuna, ʻUnaloto Kimeia ʻi Vahanoa, Talasinga. Maʻu e certificate pea mo e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he mātuʻa kolisi tutuku. Ko e tokoni matāpule lahi, Esther Vitalina Lomu, Koulo Haʻapai, Haveluloto, Suva Fiji, nofo Malaʻe Vakapuna. Matāpule tokoni mei Feletoa, Vavaʻu mo Holopeka, Laukau he lotu Lātū. ʻOku ʻi ai mei Moʻungaʻone Puketala, ʻUiha, Nuʻusila, Manu Nofolata ʻi taimi fakavā. Pea ko e fakaʻosi ʻo e kau matāpule, fakapaʻanga kotoa ʻa e kolisi tutuku ʻo e ʻapiako ʻoku maʻu ia ki Falevai, Vavaʻu, Nakolo, Tofoa, Hofoa, Tongatapu, Liliani Hinemoa Kalapa. Mei he sipoti, ko e tamasiʻi sipoti lelei taha ʻi he fānau tangata. Kuo ne ikuna e mētali polonise ʻo e puna lolo ʻi he Junior Boys. Pea ko e lelei taha ia ʻi he sipoti fakafale. Foaki ia ki Lotofoa, Haʻapai, Hofoa, Tongatapu, Pamasitoni ʻAsesione Lātū Tauvale. Foaki ʻe he kolisi tutuku, paʻanga ʻe 100. Ko e taʻahine sipoti lelei taha naʻa ne ikuna ʻa e mētali koula maʻa ʻAnasitasisi ʻi he puna triple jump Junior Girls mei Faleloa, Haʻapai, Vainī, Tongatapu, Vai ʻUlinoa Talanoa. Fakapaʻanga ai pē mo e ʻofa paʻanga ʻe 100 mei he kolisi tutuku. Ko e tokotaha pulotu lelei taha ʻa e kolisi ʻi he fasi mo e tataki ʻo e hiva ʻi he taimi kotoa pē. Ko e setuata tā fafangu, tauhi taimi tonu, mo ʻosi kiavelenga hono kiʻi fatongia. Maʻu ia ki ʻOʻua, Haʻapai, Fuaʻamotu, Nofo Kolonga, Taniela ʻOfahelotu Vaʻinga. ʻOku ʻi ai ʻa e himi mo e Tohi Tapu. Fakapaʻanga ia ʻe he kolisi tutuku mo e paʻanga ʻe 100. Ko e loki ako lelei taha ʻi he ʻapi ni, tauhi maʻa, ʻātakai lelei, ke fakaʻaiʻai ʻa e ako ʻa e fānau. ʻOku maʻu ia ʻe he Form 3L, ko e faiako Tiulipe Peleketi, pea ʻoku kole ki he Form Captain Ithiel Mesui Lamevea ke ne tali ʻa e certificate paʻanga ʻe 100 mei he kolisi tutuku. Naʻe fakafiefia foki e Kolisi ʻAnasitasisi. Naʻe kau atu homau tokolahi ʻiate kimautolu ki he ako first aid, pe ko e ʻuluaki tokoni. Naʻe toko 20 fakakātoa, mātuʻaki mahuʻinga eni ki ha ngaahi faingataʻa ʻe hoko fakafokifā ʻi he ʻapiako, ʻapisiasi, pe ha feituʻu pē ke fai ai e ʻuluaki tokoni. Naʻe fakahoko eni he teemi hono tolu, pea naʻe ʻikai ngata pē ki he kau ngāue, ka naʻe kau mai mo e niʻihi mei he ʻuluʻi ʻōfisi ʻo e siasi, mo e ngaahi potu siasi fakakolo, naʻa nau kau mai mei ʻotu motu foki. Moala Kaivelata. ʻOfahelotu Taufoʻou. ʻOfafehoko Taufoʻou. Veisinia Pule. Tieko Fakapelea. Pisila Havili. Rosie Havili Kaufusi. Faifekau Iketau Havili Kaufusi. Pea pehē ki he finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, Momeatolu Tuifua. Tama ko ʻene kakato ia ʻa e foaki ʻo e konga ʻuluaki ʻo e pale ka tau hoko atu. Fakamālō atu Tapumāhanga ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho. ʻI he lava e konga ʻuluaki ʻo e foaki pale, tāʻimālie ai mo e kau ngāue ʻa e kolisi ʻo laumālie lelei kae foaki mo ʻenau ngaahi certificate. Tau tui lahi pē Tapumahanga ka hoko mai ha fakatamaki ki ha leka ako, heʻikai lele ʻa e kau ako ko First Aid ko eni kae liʻaki ʻa e kau leka. Tau tui lahi pē, ʻikai ke ʻi ai ha fakatamaki hoko. Tuʻu kaukaua pē ʻa e kau fefine mo e kau tangata ko eni, hili ʻi he ako naʻe fai pea mo e Kolosikula. Ke tau hoko atu leva ki heʻetau foʻi hiva Kilisimasi ʻe fakahoko atu ia ʻe he fānau ako mei he Form 3T pea mo e Form 3L. Ko e hingoa ʻo e hiva, Sīsū pē ko e moʻoni. Mālō. ʻA ia ʻi he taimi ni ʻe kiʻi hū mai ai ʻa e hiva Kilisimasi, ko e Christmas Carol, pea mei he fānau ako ko ia ʻo e Form 3L, pea mo e Form 3T. ʻA ia ko e Sīsū pē ko e moʻoni. ʻA ia ko e ka hili e kiʻi hiva Kilisimasi ko eni, pea toki hoko atu leva ki he konga hono ua ʻo e konga ʻuluaki ko ia e foaki pale, ʻa ia ko e foaki ia e ngaahi pale kiate kinautolu naʻa nau fakahoko e ngaahi fatongia ko ia ki he kolo pea mo e fonua pe ko e Community Service Awards. Fakamālōʻia pē foki ʻa e tokoni mo e poupou ʻa e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea pehē ki he faifekau Saimoni Fataua mo ʻAna Kolopeau Fataua mei ʻAmelika Lahi. Fakamālō atu ki he hiva mei he Form 3T pea mo e Form 3L. Tau hoko atu ki he konga hono ua ʻo e foaki pale. ʻO fakamolemole atu Tapumāhanga. Ko te pehē kita ʻoku na combine, tā ko ʻena siasi kehekehe pē ʻi he ʻaho ko eni. Pea kuo lava e 3L, ko e 3T eni te nau hoko mai. Mālō. ʻA ia ko e fānau ako eni e Form 3T, ʻa ia ko e Christmas Carol. ʻA ia ko Sīsū pē ko e moʻoni, ʻa ia ko e hiva ia ko eni toki ʻosi mei he Form 3L ia, ka ko e Form 3T eni. Pea mo ʻenau hiva Kilisimasi ko e Christmas Carol. Form 3T, fānau fefine mo tangata. ʻA ia ka hili foki eni toki hoko leva ki he konga ua ko ia e foaki pale ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tānaki tuʻunga mo e foaki pale Kolisi ʻAnasitasisi ki he taʻu 2024. Fakamālō atu Form 3T, koeʻuhinga ko e hiva Kilisimasi kuo tau fanongoa. Tau hoko atu muʻa Taumāhanga ki he konga hono ua ʻo e foaki pale. Pea ko e foaki eni e pale ki he kau tuʻukimuʻa ngaahi lēsoni takitaha. Pehē ki he ngaahi pale ʻo e kau tuʻukimuʻa, ngaahi pale ʻo e kau tuʻukimuʻa ʻi he kalasi takitaha. ʻA ia kei fakahoko atu pē ia ʻe he fineʻeiki puleako mo Meatou Tuʻifua. Taumāhanga, tulou atu mo e ʻEiki Fakalangilangi ʻo e ʻaho. Fakamolemole he toutou fakahohaʻasi e feituʻu na. ʻE toe meʻa mai muʻa ʻo fakakoloa mo siʻi foaki ʻa e pale ki he kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēsoni, pehē ki he kau tuʻukimuʻa ʻi he kalasi takitaha. Ko ia ai pē kole heni ki he tangataʻeiki talēkita ko e siasi, ʻe lava mai muʻa ʻo fakahoko ange e ngaahi pale ni ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho. Mālō. Taumāhanga, kole ke u hūfanga atu ai pē ʻi he fakatapu. Ko e konga hono ua ʻo e foaki pale. Ko e ngaahi pale fakafoʻi lēsoni, kamata ʻaki ʻa e ngaahi lēsoni ʻa e fānau kuo nau ikuna, ko e ako fakalakalaka taha, pe ko e best progress student ʻi he ngaahi lēsoni kotoa ʻe 12. Ko e ako fakalakalaka taha ʻi he lēsoni lea fakapilitānia, English. Foaki ia ʻe ʻAlisi Katoanga mo e fāmili, ko e fakamanatu ʻenau tangataʻeiki ka ko e palesiteni mālōlō ko Pekia, Faifekau Finau Katoanga, paʻanga ʻe 100, pea pehē ki he certificate. Mei Faleloa, ʻo ʻEvangeliō, ʻEpoki Foʻou he lotu ki te kei ʻaho. Ko e fakalakalaka pe ko e best progress student ʻi he lēsoni saienisi, foaki ia kia Melelosa Foliaki ʻo Fuaʻamotu. Ko e ako fakalakalaka taha, lelei taha ʻi he fika, ʻoku maʻu ia Veisinia Fiula he lotu teʻe. Tungua Haʻapai, Talihaʻo Vavaʻu. Ko e best progress student ʻi he lēsoni komipiuta, ikuna ia ʻe Laukau he lotu Lātū. Ko e lelei taha, best progress student ʻi he lēsoni Tonga pehē ki he siokālafi, ʻoku ikuna ia ʻe Suliana Lolo Hafoka. Pukotala Haʻano Haʻapai. Best progress ʻi he lēsoni accounting, ʻoku foaki ia kia Milika Penelope Savieti, Ngeleʻia, nofo Fuaʻamotu. Best progress student in economics, ʻoku maʻu ia ʻe Manu Nofolata ʻi Taimi, Fakavā. Ko e ako fakalakalaka lelei taha ʻi he lēsoni ngoue, agriculture, maʻu ia ʻe Esther Vitalina Lomu. Best progress student in industrial arts mo e home economics, ikuna ia he kiʻi tamaioʻeiki ko Taniela ʻOfa he lotu Vaʻinga. Ko e ako fakalakalaka lelei taha ʻi he hisitōlia, ua ʻi he home economics, fakapaʻanga ia ʻe he fāmili ʻo Alice Katoanga ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ko Pekia Finau Katoanga. Ikuna ia ʻUngatea he lotu Ariana Finau. Ko e ua ʻi he lēsoni komipiuta, fakapaʻanga ia ʻe he talāsiti lalahi ʻo e siasi. Ikuna ia ʻe ʻOfa Kavakoula ʻOtutolu Fakapelea. Ko e ua ʻi he lēsoni industrial arts, fakapaʻanga he talāsiti. Ikuna ia ʻe Samuela Toʻa Taufa. Ko e ua ʻi he lēsoni ngoue, ikuna ia he kiʻi tamaioʻeiki ko Malakai Halatanu, mei Haʻafeva Nomuka, ʻEua, Melbourne, Australia. Ko e ʻuluaki ʻi he Industrial Arts, lēsoni Industrial Arts, paʻanga 500, foaki ia ko e manatu ʻofa ki he faifekau Viliami Faʻaui. Ikuna ia ʻe David Kroll Junior Taunisila. Ko e lēsoni Tonga ko e ua ki ai, foaki he talāsiti ko e paʻanga 100, Tiffany Livea. ʻI he lēsoni Accounting, ua he lēsoni Accounting. ʻUluaki he lēsoni ʻEkonomika, fakapaʻanga e talāsiti, foaki mo e paʻanga 500 ʻe he fāmili ʻo Vaʻinga, faifekau Vaʻinga Palu mo Halaevalu. Ikuna ia ʻe Soana Rachel Tupou Pōhiva. Ko e ʻuluaki he lēsoni tauhi tohi. Ua ʻi he lēsoni ʻEkonomika, maʻu e paʻanga 500, foaki ia he faifekau ʻIsileli Manuʻatalaha mo e Mott Enterprise, pehē ki he paʻanga 100 e talāsiti lahi. Ikuna ia Sisilia Mavae Hakohako. Ko e ua ʻi he lēsoni fika, ʻuluaki ʻi he lēsoni sokālafi, ʻuluaki ʻi he lēsoni agriculture, ʻoku fakapaʻanga kinautolu kotoa ʻa e ngaahi tohi naʻe foaki he tangataʻeiki palesiteni. 300 naʻe foaki he talāsiti. Pehē ki he paʻanga 1000 naʻe foaki Hikaione mo ʻAkesa Lomoli mo e fāmili, fakataha mo e meʻangāue. Ko e housi fuifui ʻakau, huo ʻepu mo e mataʻi huo, pea mo e helepelu. Foaki kotoa ia ki he Funga Mahoe Fā Folaha, Vikitā Joseph Mafi. Ko e ua ʻi he lēsoni ʻIngilisi, ua ʻi he lēsoni hisitōlia. ʻOku ne ikuna mo e ua ʻi he lēsoni sokālafi, pea toe ua ʻi he lēsoni saienisi. Fakapaʻanga ia he talāsiti lahi ʻo e siasi. Foaki kotoa, pea mo e ngaahi book prize, tangataʻeiki palesiteni. Foaki ia kia ʻUnaloto Kimeia ʻi Vahanoa Talasinga. Ko e pale fakaʻosi ʻi he ngaahi lēsoni. ʻUluaki he lēsoni Tonga ko e peseti ʻe 71. ʻUluaki he lēsoni Home Economics. ʻUluaki he lēsoni hisitōlia. ʻUluaki he lēsoni lea fakapilitānia. Mo e paʻanga 500 foaki ʻe faifekau Vaʻinga Palu mo Halaevalu. Talāsiti, pehē ki he ʻuluaki he komipiuta. Kuo foaki ai ko e fakamanatu mo e ʻofa ki he ongo mātuʻa ko Malakai Tāpealava kuo pekia. Naʻe faiako mateaki he ngaahi ako tekinikale ʻa e puleʻanga, pea pehē kia Lositika Tāpealava. ʻOku foaki ʻi he lēsoni ko eni ha seti komipiuta kakato. Ko e tesi mo e sea. Ko e free internet ʻi he taʻu kakato ʻe taha. Foaki kotoa ia ʻe he ʻOfa Construction. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ne ikuna mo e lēsoni saienisi. Pea mo e award ʻoku ʻiloa ko e Science Top Student Award. ʻOku foaki ia ko e trophy mo e paʻanga 1000 mei he fāmili ʻo Toketā Maile mo e Maile Family Science Award. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ke taumuʻa ke fakatokangaʻi mo e fakafetaʻi ʻi he ikuna kuo fai ʻe he taha ʻo e ngaahi foha ʻo e siasi, ko Toketā Lenda Metali Koula Maile, ʻa e fakaʻilonga ako ko e Master of Medicine ʻi he Emergency Medicine ʻi Fisi. Pea mo e hokosia ʻe heʻene fineʻeiki, Lakualofia Maile, hono taʻu 70. Pea kuo tukupā foki ki he ngaahi taʻu ka hoko mai. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻoku ikuna he kaunanga ko eni, ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fika. Ko e tohi fika ki he lēvolo Form 4, foaki ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni, Toketā Tuipulotu Lofitu Kātoanga, fakataha mo e paʻanga 1000. ʻOku foaki foki kiate ia mo e paʻanga ʻe 500, mo e nāunau ako, ʻe he ʻAmasi Lātū, pea mo e ʻOfa Construction, kotoa ʻoku ikuna ʻe he kiʻi kaunanga ko eni, ko Jane Simoa Koka Teisina, Hūfangalupe, ʻUtui, Kolo Falahola, Lile ʻo ʻAva ʻi ʻOvuna, ʻAlo ʻi Talau Masilamea, Neiafu Vavaʻu. Jane Simoa Koka Teisina. Ikuna he kaunanga ko eni ʻa e lēsoni kotoa pē ʻe fitu naʻa ne fai he taʻu ko eni. Te tau hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi pale fakalūkufua mei he kalasi takitaha. Mei he Form 3L. ʻI he nima, Veisinia Fiula Helotuteʻe. Ko e fika fā ia he kalasi, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ia ʻo e Form 3L. Fakapaʻanga ia, Fakatoumafi Finance mo e Kava Trading, feʻunga mo e paʻanga ʻe 150. ʻI he tuʻunga tolu ʻo e Form 3L, fakapaʻanga ʻe Fakatoumafi Finance, ʻoku ikuna ia ʻe Laventa Kaianuanu. Vaonukonuka mei Vavaʻu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he fānau fefine. Foaki ia ʻe he fāmili Faifekau Naitavai Tuifua, ke fakamanatu e tangataʻeiki faifekau ko ʻIsileli Tuifua. Ua ʻi he kalasi, paʻanga 50. Pehē ki he gift voucher, paʻanga 50 foaki he office equipment. Ikuna ia ki Lotofoa Haʻapai Hūfangalupe Vainī, Malanata kuo hoko mai e hau vaka. Ko e tokotaha hoko teunga maʻa taha, foaki ʻe he Kolisi Tutuku. Tamasiʻi ʻulungaanga lelei he kalasi ʻa e fānau tangata, foaki ʻe he fāmili ʻo Naitavai Tuifua, ko e fakamanatu e tangataʻeiki faifekau ʻIsileli Tuifua. ʻUluaki ikuna, pe ko e kapiteni ʻo e Form 3L, foaki ʻe he Fakatoumafi, pea pehē ki he gift voucher mei he office equipment, ikuna ia ʻe Pamasitoni ʻAsesione Lātū Pauʻuvale. 3L. Ko e hoko, ko e tokotaha teunga maʻa, maau, foaki ki ai e paʻanga 50 ʻe he Kolisi Tutuku. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kolisi, ʻi he fānau tangata, ʻi he kalasi ko eni, ko e Tohi Tapu, foaki ʻe he fāmili ʻo Naitavai Tuifua. Foaki kotoa ia kia Taniela ʻOfahelotu Vaʻinga. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha he kalasi ʻa e fānau fefine, ko e Tohi Tapu mo e paʻanga 50, foaki ʻe he fāmili ʻo Naitavai Tuifua mo e fāmili. Ikuna ia ʻe Mele Toaʻila, Filia Hefanga. Ko e nima he kalasi ko eni, foaki ʻe he Fakatoumafi Finance. Ikuna ia ʻe Stefa Prescott Laumape, Fataʻulua Niuafoʻou, pea mo Pea Mohateiho. Ko e fā he kalasi, ikuna ia ʻe ʻEpoki Foʻou, ʻOfakimuli Toʻa, Fotuhaʻa Haʻapai, mo Fangaloto. Ko e tolu, ikuna ia ʻe Melefatai Vaitohi, mei Puke mo Kanokupolu. Ko e ua ʻi he kalasi ko eni, foaki ʻe he Fakatoumafi, pehē ki he gift voucher mei he office equipment, ikuna ia ʻe Sisavai Victoria Samasoni. Ko e kapiteni ʻo e kalasi ko eni, paʻanga ʻe 100 mei he Fakatoumafi, gift voucher paʻanga 50 mei he office equipment, ko Laukau he Lotu Lātū. Ko e tokotaha ako fakalakalaka taha e kalasi Form 3H, ʻoku ikuna ia ʻe Suliana Lolo Hafoka. Fakapaʻanga, paʻanga ʻe 100 mei he Fakatoumafi Finance. Ko e Form 3 Obedience. Teunga maʻa mo maau maʻu pē. Foaki ʻe he Kolisi Tutuku, ʻoku ikuna ia ʻe ʻUnaloto Liekina Tuilokamana Louhuni ʻAsi. Tokomololo Leimātuʻa Vavaʻu. Ko e nima ʻi he kalasi, foaki ʻe he Fakatoumafi, ikuna ia ʻe Tiffany Lee Vea. Ko e fā ʻi he kalasi, ikuna ia ʻe Milika Penelope Savieti, Ngeleʻia, Popua, Nofo Fuaʻamotu. Ko e tolu ʻi he kalasi, ikuna ia ʻe Maama ʻEtivise Tokai, Maʻufanga, Fungasiesia mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Samuela. Ko e ua, foaki ki ai e paʻanga 50 mei he Fakatoumafi. Ko e ʻulungaanga lelei taha, pea ko e ʻuluaki ʻi he Form 3O, ʻoku foaki ia kia ʻAna Valentine Paea ʻIotara, Holakeituai, Maka, Haʻafeva, Nomuka, ʻEueiki. Samuela. Ko e ua ʻi he kalasi ko eni, mo e ʻulungaanga lelei taha, foaki kia Samuela Toʻa Junior Taufa. Ko e tokotaha ako fakalakalaka taha he kalasi Form 3O, foaki ki ai e paʻanga ʻe 100 mei he Fakatoumafi Finance, mei Haʻafeva, Nomuka, ʻEua, Melbourne, Australia, Malakai Halatanu. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he Form 3T, foaki ki ai e Tohi Tapu pea mo e paʻanga 50, fāmili ʻo Naitavai Tuifua, Polotu ʻAtuʻota Lapaoʻo, ʻOhonua, ʻEua, Loto Haʻapai, Tongatapu. Ko e nima ʻi he kalasi, fakataha pea mo e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau tangata ʻo e kalasi ko eni. Foaki ai e Tohi Tapu, kae ʻumaʻā paʻanga 50 mei he Fakatoumafi. Ikuna ia ʻe Victor Joseph Mafi, Funga, Mahoefā, Folaha. Ko e fā, foaki ia ki Haʻano Hunga Vavaʻu, Nofo Tofoa, Sisilia Mavae Hakohako. Ko e tolu ʻi he kalasi, mei Veitongo Toula Vavaʻu, Soana Rachel Tupou Pōhiva. Ko e ua ki he kalasi ko eni, ʻoku ʻi ai e paʻanga 50 mei he Fakatoumafi, gift voucher paʻanga 50 mei he office equipment, ikuna ia ʻe ʻUnaloto Kimeia ʻi Vahanoa Talasinga. Teunga maʻa mo maau maʻu pē. Kae ʻumaʻā e ʻuluaki ʻi he kalasi ko eni, ʻoku foaki ia meʻaʻofa ʻa e Kolisi Tutuku, Fakatoumafi mo e Office Equipment, Jane Simoa Koka Teisina. Pea ko e pale fakaʻosi ki he ngaahi lēsoni, ngaahi kalasi, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he kalasi Form 3T, ʻoku ikuna ʻe Kimoʻungaʻone Pukotala ʻUiha, Buckland, New Zealand, foaki ʻe he Fakatoumafi Paʻanga ʻe 100, Manu Nofolata ʻi Taimi Fakavā. Tapu Māhanga, ko e kakato ia e konga hono ua ʻo e foaki pale. Ka tau hoko atu ki he item, ki he Form 3O, mo ʻenau tauʻolunga fakatokolahi. Mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he lava lelei ʻa e konga hono ua ʻo ʻetau foaki pale ʻi he ʻaho ni, pea pehē foki e fakameʻite ko e tauʻolunga tokolahi pea mei he Form 3O. Kimuʻa pea tau hoko atu ki he konga hono tolu, kole muʻa ki he tangataʻeiki palesiteni ke lava mai muʻa ke teuteu ke fakahoko atu e ngaahi pale. ʻA ia ko e pale eni ki he tuʻukimuʻa taha, ko e pale tuʻukimuʻa taha eni ʻa e kolisi ʻe fakahoko atu ia ʻe puleako mo meʻatolu. Kolo fakaanga, ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakaafe ki he fakaafe lāngilangi ʻo e ʻaho, ke toe laumālie lelei muʻa, kae toe meʻa mai pē ʻo fakakoloa e siʻi kiʻi fānau ʻaki hono foaki ʻa e ngaahi pale tuʻukimuʻa taha ʻa e kolisi ki he taʻu 2024. Mālō. Ko e tokotaha kuo foaki ki ai ʻa e pale ko e lelei taha ʻi he tapa kotoa ʻo e moʻui ʻa e kolisi, ʻo fakatoukatea, ʻo tatau pē ʻi loki ako, pea pehē ki he ngaahi fatongia ʻi tuʻa. Best All Round Student. ʻOku ikuna ia ko e paʻanga 500, foaki ʻe he talāsiti lahi ʻa e Siasi. Pea pehē ki he kolisi tutuku ʻo e mātuʻa faifekau vahefonua Tongatapu. Ikuna ia ki ʻOloʻua, Ofu, Vaikopuna, Tefisi, mo Vainī, nofo fakafetaʻi. ʻUnaloto, Kimeia, ʻIvahanoa, Talasinga. Ko e tokotaha ʻoku ua ʻi he fakakātoa ʻo e ako ʻi he taʻu kakato ʻi he Kolisi ʻAnasitasisi ʻo e 2024, Proximity Accessit, first runner-up. Foaki ki ai e paʻanga 500 ʻe he fāmili ʻo Toketā Lia Lātūmaka mo e fāmili. Foaki ki ai mo e trophy, talāsiti lalahi ʻo e Siasi, pea mo e gift voucher paʻanga 50 office equipment. ʻOku toe ikuna ia ʻe he kaunanga ko eni ʻOloʻua Ofu, ko ʻUnaloto Kimeia ʻIvahanoa Talasinga. Tapu Māhanga. Ko e tokotaha kuo ne hoko ko e fuofua kapiteni tuʻukimuʻa ʻi he akoʻanga ko e Kolisi ʻAnasitasisi ʻo e 2024, pea ko e School Dux ia. ʻOku ne ikuna e ngaahi meʻa ni. Trophy ʻuluaki mo e trophy hono ua, foaki ʻe he fāmili faifekau mālōlō Sioeli Siulua, mo e makapuna ko Melania Tufoutuʻa, pea mo ʻOfaloto Kaitaeifo. Ko e trophy ke tauhi ʻe he tokotaha ni, mo e trophy ke foaki ki he tokotaha Dux ʻi he taʻu kotoa pē, ke ne tauhi, pea tauhi ʻe he kolisi, kae ʻoua ke aʻu ki he senituli ʻo e Siasi. Gift voucher, foaki ʻe he office equipment. Paʻanga ʻe 250, foaki ʻe he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga. Paʻanga 1000, foaki ʻe he pule vahefonua Hauaiʻi, Tonga Tauheango. ʻOku ʻi ai mo e trophy, pehē ki he paʻanga 500, foaki ʻe he ʻOfa Construction, Heamasi Lātū. ʻOku ikuna ia ki Hūfangalupe, ʻUtui, Kolo Falahola, Lile ʻo e ʻAvai ʻo Vuna, ʻAloʻitalau, Masilamea, Neiafu, Vavaʻu, Jane Simoa Koka Teisina. Haʻu ha kau tokoni. Tapu Māhanga, ko e kakato ia ʻa e foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Fakamālō atu Tapu Māhanga. Ko e te ne lau e fiefia siʻi fānau ni kuo nau pata ʻi Laʻatuʻu he liulalo ʻa Feituʻu na, kuo nau fāngeingei tonu mei he tulutulu mafua ʻo loto palasi. Fakafetaʻi maʻu koloa. Tau hoko atu muʻa ki he ʻaitemi hono hoko, ko e ʻaitemi pē mei he fānau ako, ʻA ia ko e foʻi hiva ʻoku pehē ke ke lotu mai maʻaku. Mālō. Te u ʻoatu foki e taimi ni ki he ʻaitemi hono nima, ʻaitemi hono nima ia, ʻa ia ko e hiva ia mei he Fānau Ako Lolotonga, Ke ke lotu mai maʻaku. ʻA ia ko e hili foki eni ʻa e konga hono tolu ʻo e foaki pale, pea ko e kakato ia ʻa hono foaki ko ia e ngaahi pale ʻi he ouau tānaki tuʻunga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ka hili foki ʻa e hiva ko eni, ʻaitemi hono nima, ʻe hoko leva ki ha tō ʻo e koloa ʻo e ʻaho mei he ʻEiki Fakalāngilangi, ka ko e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. fānau ako e hiva mālie kuo tau fanongo ki ai, fakaʻofoʻofa, fakalāngilangi ʻOtua naʻe fakahoko. ʻI he faingamālie ko eni Tapumāhanga, ko e ʻoatu ʻa e kole ki he feituʻu na. ʻEiki fakalāngilangi ʻo e fuofua kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ke laumālie lelei muʻa, kae tō ha koloa ʻo e kātoanga fakafiefia ʻo e efiafi ni. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, taʻeiki taako kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tapu atu Tapumāhanga ʻo Takiuta, kātoa ki Kilikali mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he puleako, kae ʻumaʻā kātoa e kau faiako. Tapu atu ki he tamaiki ako, kae ʻumaʻā mo e ngaahi mātuʻa mo e kau tauhi fānau, kae ʻatā muʻa ke u fakamonūʻia siʻo koloa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻo mou ikuna e ʻuluaki tau fakaako ʻAnasitasisi, mo e tāpuaki hokohoko ʻa e ʻEiki ʻo mou lava ai. ʻOku ou nounou atu pē ki he tuʻunga ʻoku feinga ki ai hotau fonua, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mo e siasi. Hangē pē ko hoʻomou meaʻi, ko e melino pe ko e tuʻunga moʻui ʻoku tau fakataumuʻa ki ai, ʻoku tau ʻi ai ʻa Tonga ni. ʻOku faʻo ʻaki ia e ngaahi meʻa ʻoku akonaki mai mei heʻetau lotu. Hangē ko ʻetau malava ʻo tauhi ʻetau fāmili, tauhi vā mo ʻetau ngaahi kaungāʻapi. Ngaahi ko e lao ke tauhi ki ai, ʻo ke fenāpasi mo e fekau ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakafetaʻi ai ki hoʻomou meʻa, mou teu tangata mo fefine, ke tau aʻusia mo tauhi ki he tuʻunga moʻui ko ia. Ke tau aʻu ki ai, ʻoku tau fiemaʻu ke ʻohi ha faʻahinga laumālie mo ha faʻahinga ʻulungaanga. ʻA ia ʻoku hangē ko ha ngaahi tui ʻoku tokolotoʻi, mo ha ngaahi ngāue ʻoku toutou fai maʻu pē, pe ʻoku ʻiloʻi ki ai ha taha pe ʻikai. Pea hoko ē ko e ngaahi ʻulungaanga, ʻo hangē pē ko ha ʻulungaanga fakafonua, pe ko e fakamotu, ʻe motu, pe ʻoku meaʻi pē, ko e ʻapiako kotoa pē, ʻoku kehekehe pē hono faʻahinga tō mo hono faʻahinga ngāue. Pea ʻoku ou nofo fakakaukau pe ko e hā e ʻulungaanga fakataha mo e ʻapiako ʻAnasitasisi. ʻIkai ke u ʻiloʻi fuʻu maʻu lelei ko ā pe ko e hā, pe tonu ke ʻai ko e sipoti. ʻOku ou fakafetaʻi pē naʻe tohi mai e kau faiako ʻo talamai ko e foʻi ʻulungaanga pe ko e meʻa tukulotoʻi mahuʻinga taha pē ʻi heni ko Sīsū pē ko e maama, ko e laʻā hoku laumālie. Mālō pē naʻa ku mei hanga au ia ʻo faʻu atu ha foʻi moto kehe. ʻOku ou manatu ai ki he talanoa fakaʻosi ʻa Tēvita ki hono foha, ko ʻene meʻa mahuʻinga taha ē naʻa ne kole ange ki ai ke ne fai. Ke ne hoko ko ha tangata pe ko ha, ʻai ke ngali tangata pe ngali fefine, ʻo tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e lotu. ʻOku ou tui ʻoku ou fakafetaʻi ai ko hoʻomou ʻohi e faʻahinga ʻulungaanga mo e laumālie pehē heni. ʻO hangē pē ko hoʻomou fakahingoa homou ngaahi kalasi. ʻOku ou ʻiloʻi ko e meʻa mahuʻinga taha ke aʻusia ʻetau kiʻi fonua, pea pehē foki ki heʻetau siasi ʻene taumuʻa. Pea ʻoku ou fiefia hoʻomou aʻusia e taumuʻa siasi he taʻu ni ke fokotuʻu e ʻapiako ni. ʻOku ou siʻi talamonū atu ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, siʻi ʻofa lahi atu. Mālō. Tamahanga, ʻoku mau taimālie he tuku koloa kuo fai ʻe he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ka ko e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, fakafetaʻi maʻu koloa. Ko e lea fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe he Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lofitu Kātoanga. Mālō. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kei langimālie tafitonga pē, kāfakafa e tauhi. Fakatoukatea, opeope atu tuʻunga ʻa e ʻofa. Tūʻuta ʻi he ʻaho, ʻaho fakakoloa, pea ʻoku fonu ngutungutu e loto ia he houngaʻia mo e māfana. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko e māfimafi ʻoku kei taulama hao, ʻuli fohe he folau. Tapu pea mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. ʻOku kei tuʻu holo ʻaki e ʻofa, monimoni, monitonu, tokalingolingo e melino ʻi Tonga. Fakafetaʻi. ʻOku kei lā mākona pē folau ʻa e fonua, he ʻoku kei tonu hono kāpasa folau. Ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia pē hotau tofiʻa. ʻOatu heni ʻa e fakamālō, loto houngaʻia moʻoni. Fakafofongaʻi atu ʻa e Siasi ʻo Tonga, ʻisa, ʻa e Siasi ʻo e Feituʻu na. Pea pehē ki he ʻapiako, kuo fakahuafa ʻEne ʻAfio, ko Kolisi ko ʻAnasitasisi, he kuo toe tuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki. ʻE ngalo koā ʻa e tōʻonga mo e loto tō ʻo ʻomi ai ʻa e tofiʻa ko eni ke kamata ai ʻa e ʻapiako. Tuku pē muʻa ke u fakakakato e fakafofonga atu ʻo e ngaahi tuʻunga kotoa he kiʻi fungavaka ʻo e feituʻu na. Pea pehē ki he puleako, kae ʻumaʻā e tokoni puleako, e kau faiako, kau ngāue kotoa ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Pea pehē ki he fānau, pea mo e ngaahi mātuʻa hono kotoa. Hoʻomo loto tō, ka mo meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e fuofua tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi. Ko hono taʻu ʻuluaki eni. Pea ʻoku mau lau monū lau koloa ʻi hoʻomo meʻa mai. ʻIkai lava ia ke kātoi ha fakamālō feʻunga. Tapu Māhanga, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Mālō muʻa kei pukepuke ʻa fufula e fatongia. ʻOku mātuʻaki ongo ki he loto e Tonga kotoa pea mo e Siasi ʻo Tonga. Tama Pilinisi Kalauni, ʻoku mau pukepuke ʻa fufula ʻa e ngaahi koloa kuo tō mai he ʻaho ni. Ko e moʻoni, ko e kāpasa folau ia mo e kaveinga e Siasi ʻo Tonga, ʻe 95 taʻu eni. Ko Sīsū pē ko e maama. Ko e laʻā ia hoku laumālie. Mālō e fakakoloa. Ko e moʻoni, e moʻoni, e ngaahi tōkaki ki he ʻulungaanga ʻoku ʻikai toe loi. Pea mo e akonaki naʻe fai ʻe Tēvita ki hono ʻalo ko Solomone, ke tuʻu kalikali, ngalingali tangata, ke fai e fatongia, ʻio, ke fakaʻotua hono meʻa kotoa. Pea ko e taha ia ʻa e ngaahi kaveinga ngāue ʻoku mau hanga ʻo teke he ʻapiako ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he ngaahi hingoa kuo fakahingoa ʻaki e ngaahi kalasi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē, ko e taumuʻa ngāue ia e ngaahi kalasi ki he taʻu ni. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito. ʻA e ʻofa, ʻa e love, ʻa e honesty, ʻa e obedience, mo e truth, pe ko e moʻoni. ʻOku ou tui au ia ko e feʻunga e ako ia e fānau. Fakafetaʻi atu he taʻu ko eni. Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, Tuʻi Matamoana Fanakavakilangi-Tukuʻaho. Hoʻomo faʻa meʻa mai ki he ʻapiako ni, ko e koto tāpuaki. Pea mo hoʻomo poupou ʻi he tapa kotoa pē. ʻOku ou lea pē ki he tangataʻeiki talēkita pule, pea u talaange, ʻoku ou fiefia noa pē. Naʻe meʻa atu e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ʻo fakaafe, fakalāngilangi he sipoti ʻa e ngaahi ako. Pea ko e laka mai ko ē ʻa e ngaahi ako, pea neongo ko e toko nima pē, kiʻi ngaʻahoa pē naʻe laka mai, Kolisi ʻAnasitasisi, ka naʻe fai e pōlepole. Pea ko hono fakahoko mai ko ē he faiongoongo, Taʻahine fakaafe fakalāngilangi, ko e kolisi eni ʻoku nau laka mai. Fakafetaʻi. Hoʻomo tali ke kau atu ai kiʻi kolisi ko eni he ngaahi polokalama mo e ngaahi fatongia mamafa ʻoku mo fuataki he fonua. Fakamālō lahi atu. ʻOku ou tui au ko e tataki ʻa e ʻOtua fakatauange ke taumalingi mai ʻene kelesi, lōmatolu ʻene tāpuaki ʻi homo fale, ke kei tuputupuʻa. ʻIo, ʻa Tonga, ʻa Tonga, ʻOtua ʻaki ʻa e ʻOtua moʻui. Pea ʻoku kei fika ʻuluaki e lotu, ko e moʻoni, e moʻoni. Tō ʻa e koloa ʻaneafi, ko e lotu pea mo e ako, fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ke kei hokohoko atu ʻa e fononga ʻo e taʻu ko eni, pea hangē ko e pōpoaki kuo ke ʻomai, ʻoku mau lau, mau lau ia ko e koloa mo e koto tāpuaki. Fakatauange pē, ʻio, ke tau maʻu ha Kilisimasi fonu he fiefia ʻa e ʻOtua, mo ha taʻu foʻou mohu tāpuekina. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō ki he Palesiteni ʻo e Siasi ʻi hono tali e koloa ʻo e ʻaho. Tau hoko atu muʻa ki he ʻI he Tapumaʻahanga, toe ʻomi pē muʻa ha ngofua ke mau toe hivehiva fakaʻosi ʻo Pangai he ʻaho fakakoloa ni. Kae te mau laveʻi pē ʻe toe liliu mai ha ʻaho pehē ni. ʻE hivaʻi atu ʻe he fānau ʻa e foʻi hiva māvae ko e Teu Tangata maʻa e kahaʻu. Ko e fatu ia ʻe he tangataʻeiki faifekau ko Sēmisi Kaianuanu. Pea tau fakatauange pē ʻe ʻaonga e Teu Tangata ʻoku fai mei he kolisi ni ki he kahaʻu e langa fonua ʻa Tupou mo e Feituʻu na. Mālō. ʻA ia ko e ʻaitemi fakaʻosi eni, ʻaitemi hono ono, Teu Tangata maʻa e kahaʻu ia. Ko e faʻu ia ʻa Sēmisi Kaianuanu. Ka hili foki eni ko e himi tuku, ko e himi 34, lotu tuku, pea mo e fasi fakafonua. Fakamālō atu ki he himi māvae kuo tau fanongoa. Ko e himi tuku ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga tānaki tuʻunga ki he ʻaho ni, ʻe lau atu ia ʻe he tokotaha tuʻukimuʻa ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi, ʻa ia ko e fuofua Dux ia ʻo e kolisi, pea mo e Dux ʻo e 2024, ko Jane Seymour, Jane Seymour, Cocker Teisina. Pea ka hili ia, ʻoku ʻi ai e kole atu ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Hauaiʻi Tonga Tauheango, ke ne fakahoko ʻa e lotu tuku ʻo e kātoanga mamalu mo e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Ko e Faifekau Pule foki Hauaiʻi, ko e sponsor tuʻukimuʻa ia ʻo e Kolisi ʻAnasitasisi, naʻa ne ʻofa mai ʻaki ʻa e teunga sipoti, pea ʻoku ʻi ai ai pē ʻa e toe kole atu. Ko e ke vakai mai pē ki he tuʻunga ko ia ʻa Tasisi, maʻu e mētali, maʻu mo e ngaahi leʻo lelei, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻi he kolisi ni, pea mo ke vakai ange pē ki he pēseti lava e fānau, ʻikai toe fai ha lau kovi ki ai. Tau toe hoko atu pē, Faifekau Tonga Tauheango, he taʻu foʻou, he tau toe teunga sipoti foʻou, pea mei Hauaiʻi. Fakafetaʻi, mālō. Tau hoko atu muʻa ki he himi tuku, pea mo Jane Seymour Teisina. Mālō. Ko e himi tuku ʻo e ouau kātoanga ʻo e ʻaho ni, 34 e himi, mita ngofua. 34 e himi, mita ngofua. Kātaki mou meʻa ke tau hiva. Fiefia māmani he ʻofa kuo fai, ko e Tamasiʻi ʻEiki kuo ʻaloʻi mai. Ke tau fakafetaʻi fai ki he Tamai, he ko Sīsū Kalaisi kuo ne ʻi māmani. Veesi fakaʻosi, ke mou fakafetaʻi ki hotau ʻEiki, kuo ne fakamoʻui ʻe ia ʻa māmani. ʻOtua Māfimafi, ko koe ai pē ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa, maʻu ai pē, maʻu ai pē, maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona. Ko hai te ne lava ke lau pea fakamāʻopoʻopo ke maau ʻa e kiupite pea mo e moana ʻo e ʻofa kuo mau anuanu ai he feituʻulaʻā ko eni. ʻAho fakakoloa, he ko e ʻaho ʻo e fiefia. Pea ko koe tokotaha pē ʻoku ke ʻafioʻi pea mei he kamataʻanga ʻo e taʻu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu. ʻAho ko eni naʻe toka mai ki ai ʻemau ʻamanaki, ka ko hono fakahoko ko e moʻoni, e moʻoni naʻe ʻikai te mau kau ai. Pea ʻoku hangē ʻa e houa ko eni ko e ʻakau ʻo e moʻui, ʻa e fiefia ʻoku maʻupu he loto ʻo e tamasiʻi ako kotoa pē ʻi he ʻapi ko ʻAnasitasisi, ʻi he fakakoloa moʻui kuo fai ʻe he ʻAfiona. Pea ʻāfei taulalo ai ʻa e tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea pehē kia Sinaita Kala, pea mo hona fale, ke na meʻa mai ʻo fakalāngilangi he tānaki tuʻunga fuofua ʻuluaki ʻo e ʻuluaki taʻu ʻo e kolisi ko eni. Tāpuaki pea fakamonūʻia mai hoʻo tamaioʻeiki pea mei he fofonga ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau ʻaikafa e fonua pea mo e lotu. Mālō ʻoku malu pē homau ʻEiki Palesiteni. Malu e talēkita ako, kae ʻumaʻā e kau faiako kotoa pē. Tāpuaki mai e kolisi, pea mo e kahaʻu ʻo ʻenau lalaka ki muʻa ʻi he malaʻe ʻo e ʻilo. Kimautolu kotoa ʻoku ualolo he malumalu e fale ko eni, tāpuaki pea fakamonūʻia, pea ʻoku mau kole e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, Kalaisi pē, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu maʻu ai pē ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tau lava hake muʻa ki ʻolunga ke hivaʻi ʻa e fasi fakafonua. Mālō. Mālō. Sai, Kolisi ʻAnasitasisi, ʻa e foʻi hipi hipi ʻe tolu. Hipi hipi ʻuluaki, ʻOtua ʻo langi mo māmani, ne ʻomi kitautolu he ʻaho ni, ke tau kātoanga pea mo e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Hip hip! Hip hip hono ua. Ko ʻetau fakaʻapaʻapa ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea pehē foki kia Pilinisesi Sinaita Kala Fanakavakilangi Tukuʻaho. Hip hip! Mālō. Pea ko e lava kakato ia e ouau mo e kātoanga fiefia ʻaho ni ʻo e tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ʻAnasitasisi ki he 2024 ia. Ko e ongo tamaiki kuo na meʻa atu, ka ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Pilinisi Kalauni, Pilinisi ʻUlukālala, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo e Pilinisesi Kalauni, Sinaita Kala Fanakavakilangi Tukuʻaho. Ko e lotu tuku naʻe tataki ʻe he Faifekau Tonga Taueango, ko e Faifekau Pule ʻo Hauaiʻi. Lea fakamālō, ko e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tuʻipulotu Lōfitu Kātoanga, lotu kamata, ko e talēkita ko ia ʻa e ngaahi ako ʻa e Siasi, Faifekau Toketā Feke Mafi. ʻA ia ko e lava kakato ia ʻo ʻetau fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ua fakakātoa ko ia he tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni, ko ʻUnaloto ki Meia Vahanoa Talasinga, ʻa ia ko e ua ia fakakātoa, pe ko e Proximi Accessit, pea ko e kapiteni leva, pe ko e Dux, ʻuluaki, ko e paionia ia, ʻa e ʻUluaki tax ko ia ʻo e Kolisi ʻAnasitasi Siu ʻo e taʻu ni ko Jane Seymour Koka Teisinga. Te mau tatau atu ai hē ʻa e fakamafola pea mei he Kolisi ʻAnasitasi Siu mei Matatoa. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he angalelei ʻa e sponsors, tokoni mo e poupou ʻa e kāinga lotu ʻo e Siasi ʻo Tonga, pea pehē kia Faifekau Saimone Fataua mo ʻAna Kolopeaua Fataua mei ʻAmelika, malava ke fakamafola atu ai ʻa e tānaki tuʻunga ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, pehē ki heʻetau peesi Facebook ko ia ko e Letiō Tonga, pea mo e ʻatā mo e ongo ʻi heʻetau live stream ko e Tonga Broadcasting Live Streaming. Fakafofongaʻi ʻe he kau fua fatongia mei heʻetau live stream ko Temisia Nemani, pea mo Viliami Poʻuli mo Moana Lautaha Moli. Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua ko Siosaia Faʻapelea Vea. Ko au ʻIlaisa Helu, ka mou meʻa atu ʻo ʻofa atu. Kātaki pē mātuʻa, fakaongoongo mai.